Isa, ni bula vinaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena dua tale na noda veitalanoa ena ivatavata qo ni Talanoa Vata kei Doctor T, e? Au kila sa dede na qai veirogoci domo tale. Vakavinavinaka yani vei kemuni na nomuni sema mai. Cola vinaka Tau Tomasi Boselawa, bula vinaka mai na Washington State. Bula vinaka Naitai Vakana ena bogi. Sa dina. Merika, Viti, sa ra sema mai qo. Vakabula sara tiko yani qo e Hawaii. O, e bula vinaka Laisenia Bese mai Christchurch, mai Niusiladi. Gabriel Campbell, bula vinaka mai Taveuni. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai nikua. Dua na ulutaga vinaka sara eda na veitalanoa tiko kina nikua. Keirau veitalanoa tiko qo kei Master Vunidilo, keirau raica tiko ni dua na ulutaga vinaka sara ga meda veitalanoa kina na iTaukei, e? Ena ulutaga qo ni noda sa suka lesu tale tiko, e so vei keda na wekada, eda sa suka lesu tale tiko ki vanua, e? Vinaka vakalevu sara vei kemudou na sema tiko mai, Esi Cavu, Melania Vakaloloma, Di Vuniwaqa, bula sia, Naita Jone Batiwale, dou bula vinaka na valeniwilivola mai na University ni Ceva e Suva, bula vinaka. Bula vinaka Buna Kalisoqo mai Lami, dou bula vinaka. Io, Iva Vuli, bula vinaka taciqu mai Honolulu, bula vinaka Luke Tupou Lahisi'i. Kia ora Darren Kamali. Vinaka vakalevu sara mai Niusiladi. Kei kemuni kece sara na veiwekani o ni sema tiko mai ena veiyasai vuravura, ena veiyasai Viti. Bula vinaka Sandy Bale, noqu lewa, bula vinaka vugoqu, Ana Recati, bula vinaka. Io, na noda ulutaga keirau digitaka ena siga nikua, oya sai koya na kena yacana beka vakadavu, e, na urban rural drift. E? Urban rural drift. Qo beka vei keimami na tauri jokaravi mai na University ni Ceva ena noqu a vuli kina, keimami dau vakayagataka eso na mataqali vosa vaqo ena noda veitosoyaki. Ena noda veitosoyaki dau vakayagataki liu na rural urban drift. E, na rural urban drift. Ko qo na noda veitosoyaki na gauna i liu. Mai vei ira na rairai beka, o ira beka na tamada. Wili sara ga kina na turaga tamaqu, Navitalai Sorovi. Biubiu mai o koya na, biubiu mai o koya na koro na Tokalau. Ia, mai Kadavu me gole mai Suva. E, me mai cakacaka, sa mai, keitou vakaitikotiko e Taqairua Colo-i-Suva, sa mai qaravi na vuli. Keitou sa mai tiko, sa mai toso tiko na bula. Sega e Kadavu, ia sa keitou mai tiko e Viti Levu, e. Vakavinavinaka vei iratou na turaga marama taukei ni qele ena koro vakaturaga e Colo-i-Suva, ena nodratou solia vei keitou e dua na tiki ni qele me keitou mai vakaitikotiko kina. E dua na kena ivakaraitaki, tiko tale so na tukaqu, Tutu Semi Cakaunitavuki, turaga ni Wailevu mai Kadavu, biubiu mai o koya mai Wailevu, me gole sara vakadua i Vatukoula ena iqaqi ni koula. Sa lai tu i kea, lai vakawati, ra sucu mai kea na luvena, da qai raica ya, dua na ivakaraitaki ya. Sa qai tiko tale ga o ira na wekada na Rotuma, dua na iwase levu ni wekada na Rotuma, era biubiu mai Rotuma, mera gole mai Viti, mera sa mai rawa kina na nodra cakacaka, e, na nodra bula ena veisiga, e. Ia, na veitalanoa nikua, sa qai mai laurai tiko na, ni sa veisau na mua. E, sa veisau na mua mai na veivanua ni cakacaka, na veikoro turaga vakataki Suva, Lautoka, sa ra suka lesu na wekada ena veivanua ni cakacaka, mera sa lesu tale yani ki na dela ni yavu, e. Ia ko gona kina na vuna keirau digitaka kina na ulutaga oqo vakaveiwatini, ena bibi ni noda veiwaseitaka eso na gaunisala me rawa ni da veivukei kina vakaitaukei. Ni da kila ni yaco na toso, ena tiko tale ga na dredre. Sega ni vakabekataki ya, ena tiko na dredre, e? Na gauna ni tauyavu, dau dredre na tiki ni gauna ya, e? Ko gona kina au veivakalesuya tale vei keda na siga nikua na nodra dau veisokoyaki na noda qase. Na veitosoyaki vaqo vei kemuni na vakarogo tiko mai, e sega ni ka vou. O ira na noda qase, da kila na kena mai tawani o Viti, era a gole mai ena dua na vanua. Sa ra qai vodo mai na waqa, sa ra qai soko voli mai na wasawasa levu, sa ra qai tawa vanua mai na vanua vaka Melanesia, e? Ena vanua beka vakataki Papua New Guinea, o Solomoni, o Vanuatu, sa ra qai mai yaco mai ena vanua o Viti. Ia, na veitoseki tale ga vaya, na nodra yaco mai Viti, e mai toso tale ga na nodra, e sega ni me ra mai tiko ga dua na vanua, e? Era veitosaki me ra gole na vanua e tu kina na kakana, na wai, na vanua ka me ra bula kina. Na ra mani tara tale ga kina na nodra koro ni valu. Ena nodra veitosaki tiko qo ra vaqara bula, ra sa lewe levu mai na iwiliwili ni tamata ra toso. Kena ibalebale, dua na ka bibi vei keda na varogo tiko mai nikua, me da raica tiko na veitosaki lako tiko qo, e sega ni ka vou. Ia ka bibi, me da veitalanoataka, me da soli vakasama kina, e? Bula vinaka Iva Nancy, vinaka vakalevu noqu lewa na sema mai, Meredani Qasi, mai Colo-i-Suva, dou bula vinaka. Mereseini Balelevuka, ni bula vinaka na marama tuakaqu, Sereana Liku Naituku, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io, koya na ulutaga au vinakata me da veitalanoa kina nikua. Au na qai sureti tamai Rokobati tiko, me na qai gole mai, me keirau na mai veitalanoataka vata na ulutaga oqo. Baleta ni vuqa sara tiko na ka e umana tiko na toso oqo. Dua sara ga ya na qele. Sa da veitalanoataka oti mai na macawa ni muri, na ulutaga oqo ni qele. Na cava mada me da cakava, o keda na iTaukei, ni gauna sa da toso kina se me da suka lesu ki vanua, e tiko eso na ka me da cakava. Keirau na qai soli vakasama yani kina, vei keda na marama tina, vei kemuni na turaga tama, na soli tale ga na vakasama vei ira tale ga na luveda. Na cava eso na ka eda rawa ni da cakacaka vata kina na itubutubu, me da vukei ira na gone. Me ra, baleta qo dua na tamani veisau levu qo vei kemuni na varogo tiko mai, e? Ni ra sa matau na tubu se susu ena vanua ni cakacaka, se tauni, me ra qai suka lesu tale na koro. Dua na tamani veisau levu qo. Baleta ni sa ra sega ni gade vaka na gade ni siga se gade ni vakatawase, oti ga e rua se tolu na macawa, sa da wawa waqa tale me da lesu tale mai i Viti Levu, e? Ia qo, sa na viavia vakavula toka beka. Koya gona kina ya, au nanuma kina me dua na ulutaga qo ni noda veibuligi cake, da soli vakasama, ena vuku ni noda sa veitosaki tiko na veiwekani mai Viti, e? Ena vuku ni COVID-19. Ni se bera niu kacivi tamai Rokobati mai, me keirau mai veitalanoa nikua, keirau na veitorotorogi tiko ga, keirau soli vakasama tiko. Kevaka eso era gadreva me ra taro mai, ni taro tale ga mai. Na qai raica kevaka keirau sega ni sauma, e rawa ni tiko tale beka e dua e vakarogo tiko mai, e rawa ni solia tale ga mai na nona vakasama, e? Da qai rawa ni veitalanoa vata tiko ga. Sa donu beka ya? Vakavinavinaka sara tiko ni vakalevu vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na noqu ivatavata ni Talanoa with Doctor T, na 15,300 o ni vakamuria tiko mai na taqa ni veva oqo. Vinaka, vinaka vakalevu. Vei kemuni tale ga na dau like tiko mai se taleitaka tiko mai na veika kece dau biu cake, 13,300. Dua na tamani wiliwili levu, e? Ena YouTube sa yacova oqo e 1470 na subscribers. Ka keitou wilika tale ga na aua e vakayagataki ena kena saravi na yaloyalo e biu ena neitou YouTube channel, sa rauta tiko ni 1600 na aua na kena saravi na veiyaloyalo eso keitou sa biuta cake tiko yani ena ivolamata, e? Io, na neitou takete tiko e 4000. Koya gona kina ya, au kerekere tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka o ni se bera ni subscribe ena noqu YouTube channel, au kerekere sara ga ni tabaka ga na vakasaribariba mo ni lewena yani na noqu vatavata ena YouTube, e? Vei kevaka e tiko na nomuni Gmail, qo dua tale ga na gaunisala e rawarawa kina na nomuni curu yani ena noqu koronivuli ni Talanoa kei Doctor T ena YouTube. Kevaka tiko na nomuni Gmail, au sa vakamacalataka tiko ni liu ya na kena yacana vakadavu, e automatic na nomuni curu yani ena noqu vatavata ni Talanoa kei Doctor T. E automatic. E? O ratou noqu tauvu mai Nadroga, e automatic. E? Ia veitautauvata toka na kena rogorogo, qai lewa ga o cei e donu. E? Vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena veitalanoa vaqo ena veimacawa, e? Io, o ni sa rai tale tiko beka ga eso na veiveisau sa yaco tiko ena noqu ivatavata. Au vakavinavinaka sara ni vakalevu vei kemuni. Qo, keitou sa cakacaka vata kei Master Aquila Tavuto. Masta Kuila, dou bula vinaka na veiwatini, Mereseni Vatu, kei Tavuto, kei Kuila Tavuto mai Igiladi. Keitou sa cakacaka vata ena kena vakayacori na railesuvi vei ira na luveda. E? Rau sa na veivuke kina, au kila ni oni sa raica tiko beka na yaloyalo ni railesuvi, e? Au nuitaka ni oni na taleitaka, sa biu tale ga mai kina e dua na video ena mataka nikua. E dua na cauravou, isa, au sa guilecava na yacana. Sega, na cauravou lailai a vakabula tiko mai. Au na qai biuta yani na yacana, o Damien. Damien, e vakabula tiko mai, sa taleitaka o koya e tolu na roka. Na roka, na drokadroka, na seninaonaoa, kei na damudamu. Vakavinavinaka sara vei Damien, noqu tagane, vinaka vakalevu na yalodina mo biuta mai na nomu video, vakavinavinaka vei Namuna na nona vakadonuya mai me keitou wasea na nomu video. Au na qai tovolea tale ga meu na biuta cake eso na nodra video o ira na luveda era sa vakauta mai na loma ni 10 na macawa eda veitalanoa tiko kina mai liu ya. Au na qai tovolea meu na biuta yadudua cake tiko yani, e? Sa donu ya? Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai ni siga osooso nikua, siga Vakarauwai mai Viti, ia o ni taleitaka mo ni vakarorogo mai ena ivatavata qo. Dua na talanoa calidi ena caka nikua. Ni sa na dabe mota mai Rokobati, ena caca bolabola qai caca lidilidi na veitalanoa nikua, e? Na turaga ni Nabukebuke qo, levu sara toka na ka e kila, e vinakata o koya na kwate me wasa. Vei keda kece sara na vakarorogo tiko mai, e? Au nuitaka ni o ni taleitaka. Dua tale qo au sa na tekivutaka tiko e dua na veitalanoa kei ira na wekada ena veiyasai vuravura. Sa tekivu kina na marama ni Serua o Joana Monolagi, levu sara taleitaka na neirau veitalanoa. Marama ni Serua qo tiko sara mai Okaladi. E butuki Niusiladi o koya na 1975. 1975, au se ka lailai sara ga, au se bera mada ga ni vuli. Na marama qo na marama maqosa, marama dau cakacaka, marama dau vosota. Au nuitaka ni o ni taleitaka na nona veiwasei tiko yani vei keda na goneyalewa ena noda kila na tevu ni ibe. E, na noda kila na tevu ni ibe. Au kila ni vuqa sara vei kemuni o ni a taro tiko mai, isa, Doctor T, au via kila na tevutevu ni ibe. Sa tiko na kena video. E, kevaka o ni via kila na tevutevu ni ibe, ni qai lai rai ga ena YouTube, e? E tiko tale e 12 na cauravou, na goneyalewa, au sa vakatarogi ira tiko, na vica tale sa na biu e cake na nodra video ena macawa ka tu mai. Vakavinavinaka sara vakalevu ira na wekada iTaukei era sa tu ena veiyasai vuravura. Ena noqu sema tiko yani ena talanoa oqo with Doctor T, au sa qai raica tiko na kena tarai au vakalevu na nomuni dau vakabula tiko mai na wekaqu ena veiyasai vuravura. Sega ni guilecavi kina o kemuni na wekada mai Viti. Au qai taleitaka gona kina niu raica, sa levu dina na veiyasai vuravura eda sa tu kina na iTaukei. Au sa qai mai nanuma meu na vakatarogi ira na wekada oqo me ra talanoataka mai se cava mada, na gaunisala cava mada era vakamuria me rawa ni ra bitiviti mai me ra laki vakaitikotiko e vanua tani. E vica tiko qo e Niusiladi, vica au na veitalanoa vata kei ira mai Amerika, e vica tiko qo mai Europe. Au na digitaki ira tale ga e vica mai na vanua vaka-Esia, e? Io, totoka sara. Au nuitaka ni da na vuli kece kina me da veibulini cake. Na gauna oqo sa da sotava tiko qo sa gauna dredre. Ia, me kakua ga ni lako mai vei keda na yalo ni veivala se yalo ni veicudruvi, me da veimarautaki tiko ni na dredre da sotava tiko oqo, me da sotava tiko ena mata dredredre, da sotava tiko ena mata mamarau. Baleta na Kalou eda qarava tiko e Kalou mamarau. E? Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au sa na kacivi tamai Rokobati me gole mada mai me keirau veitalanoa. Sa donu ya vei kemuni, mo ni gole mai, turaga tau, me tomani na veitalanoa, e? Bula vinaka tau. Ia, ni sa bula vinaka tau, bula vinaka marama qasenivuli. Vinaka, e? Vinaka vakalevu tamai Rokobati na nomu solia na nomu gauna nikua. Me da veitalanoa kina ena ulutaga oqo ni kena vakavavalagi na urban rural drift, e? Urban rural drift, e? Ia, au kila ni ena wasei tiko ga vakatolu na neirau veitalanoa nikua kei tamai Rokobati, e? Keirau na raica tiko ga na veitosoyaki ena gauna makawa, na veitosoyaki ena gauna ni Kovidi, e? Na veitosoyaki e sa tiko e matada. E? Keirau sa na qai rawa ni raica me da soli vakasama vata na lewe ni bure qo ni talanoa kei Doctor T. Se gaunisala cava mada, Tamai Rokobati, eda rawa ni da soli vakasama me vukei kina o ira na wekada era sa suka lesu tale tiko ki vanua. Dua na ka au via vakamacalataka, Tamai Rokobati, na suka i vanua e sega ni ka vou, e? Vuqa vei ira na nomuni veikilai, au rawa ni o ni wasea mada, ka ra sa suka, sa ra lesu tale i vanua ena se bera ni yaco mai na gauna ni COVID. Io, o kila e vuqa na, o ni bula vinaka tale ra veiwekani ena yakavi ni veitalanoa vinaka nikua. Keirau sa veitalanoa tiko me caka na veitalanoa oqo, me kakua ni gole na veitalanoa oqo ena yasana vakapolitiki, se na yasana me dua e beci kina, se dua me vakacacani kina, e sega ni kena inaki oqo. Na kena inaki oqo na veivakararamataki ga. Ena so na ulutaga na veitalanoataki kina vaka na qele, na noda veimaliwai, na veika vaya. O koya me, kevaka e lako tiko mai na taro, ena vinaka sara ga me lako mai na taro, e keirau na vakaraica tiko me rawa ni tomani tiko kina na veitalanoa, e? Io. Vinaka na nomu taro ya, Doctor T, me baleta na veitosoyaki, e sega ni ka vou dina. Levu na wekada, au vakadikeva tiko so na kena ivakaraitaki na vuku ni nodra sa sasaga me ra lesu tale na koro ni sa bera ni yaco na COVID. Dua ya, dua na marama mai Cicia, o Susana, ia, Susana Elikanacea. Bula vinaka marama tuakaqu. Ia. Na vanua cava ga o tiko kina. Sa talanoataki tiko na nomuni talanoa, sa rogorogo vinaka dina. Tomana tale, e Tamai Rokobati. Io, na marama oqo, au vakabauta ni drau sa veitaratara tiko vakalevu, e. Na inaki ni nona lako me lai veivuke sara ga ena nodratou koro. Io, sa vakabauta ni sa tabaki mai Viti e dua na gauna ya, na veiveisau levu sa vakayacori tiko ena koro oqo Cicia. Yanuyanu Cicia, ni vosota, the only island. Organic. Organic island in Fiji, e? Io. Sa lako na kena vakadikevi na tabana ni vuli, na tabana ni bula, ni ra sega ni vakayagataka na ivakabulabula ni qele ko e bulia na wainimate. Ia sa vakayagataki sara ga na ibulabula ni qele, vakabulabulataki ni qele na organic manure, e? Ia, dua na marama ya, dua tale na koro oqo Wainimakutu, era cakacaka vata na marama ni koro ya. Sa oti oqo e 20 na yabaki era cakacaka vata ena solesolevaki ena vuku ni na kena buli na veva. Na veva oqo sa qai volitaki vua na kabani na Pure Fiji me ologa kina na nona yaya me volitaki vei ira na saravanua, e. Ia, au vakabauta ya dua na ivakaraitaki ya sa bera na COVID ya, so na wekada. Dua rau na veitacini oqo, rau na veitacini mai Cikobia. E sa bera ni yaco na COVID, ratou sa biuta vata nodratou ilavo, nodrau sede, sa yacadratou tiko oqo na Bayview Carvers. Solesolevaki vata kei iratou na luveda ratou tiko mai vanua, me ratou tekivuna tale na vakayagataki ni qele, na teitei. Dua na cauravou, cauravou ni koro, cei na yaca na cauravou ya? O Aisea Volavola. Aisea Volavola. Bula vinaka naita Aisea. Io, keitou saga me keirau na veitaratara kei Aisea dua na gauna me keitou veitalanoa. Io. Lesu tale ko i koro, lai vakauqeti ira na itabagone me ra lesu tale ki na qele, lesu tale ki na waitui, na solesolevaki. So na mataqali rai vinaka vaya, au vakabauta me vaka me ikau tiko ni veitalanoa qo. Sa bera ni yaco na COVID, sa tiko na ituvatuva. So vei ira na gone qo era vuli vinaka, ra vakakoroi. Dua qo Aisea, na mataqali ya mai koro, vata kei dua na gone qo vei iratou na Bayview Carvers, ratou na veiganeni qo. Dua na luvedrau e graduate mai Waikato, e vaka degree na engineering. Sa lako vata me lai vukei nodrau momo ena vuku ni tei yaqona sa vakayacori tiko ya mai Bua beka, e. Io. Bua se dua na vanua vaka e Macuata. Vaka vei Cakaudrove. Cakaudrove, eratou sa lai cakava tiko kina na teitei qo na Bayview Carvers, e. Io. Io. A ya ga dua na kena ivakaraitaki ni ka wasea tiko Tamai Rokobati, na veitosoyaki vei keda na iTaukei sega ni ka vou, e. Ko gona kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka sa tiko beka na nomuni nakinaki mo ni sa suka lesu tale i vanua baleta ni sa sega na cakacaka, drau sa sega ni cakacaka beka ruarua vakaveiwatini, sa dredre na kena vakasaqarai na ilavo ena noda bula. Io, eda kalougata o keda na iTaukei ni vanua, e, se na indigenous people, eda kalougata ni se tiko na noda qele. Keirau veitalanoataka tiko kei Tamai Rokobati ni da rai na rai vakarabailevu ena veiyasai vuravura, e. O Niusiladi era tiko na Maori, O Australia ra tiko ratou na Aborigines, mai Amerika ra tiko na Amerika Damudamu, sa qai tiko ratou na Inuits, mai Canada. O ira na Sami, mai na vualiku kei Irope. Da qai raica kina o keda na itaukei ni qele, eda kalougata ni tiko na ivurevure beka ni noda bula. Kevaka sa da mai tiko ena vanua ni cakacaka, e tamai Rokobati. Kevaka e sa mai tao, e dola sara tu ga na mata ni katuba me da lesu tale ena noda koro se na noda koro ni vasu. Dua tale ga na ka au via nanuma tale ga mo wasea, tamai Rokobati, me kua ni tiko beka vei keda na madua. So beka vei keda da nanuma, e. Isa, au sa mai tu na vanua ni cakacaka. Au lesu tale qo ina koro, vaka au suka lesu tale. Cava beka nomuni nanuma i ke, tamai Rokobati, baleta o kemuni, ni tou biubiu mai Niusiladi, o ni vakoroi, o ni cakacaka vinaka. O sa mai nanuma mo lesu tale i Namosi, mo ni laki lesu tale, mo ni lai teitei ka tara tale na nomuni vale. Ni wasea mada vei ira na vakarorogo tiko mai qo na e tekivu mada vakacava na rai ya, ka mo ni vakayaloqaqataki ira na vakarorogo tiko mai, kevaka o ni sa navunavu tiko mo ni lesu tale i vanua. Io, dua na taro vinaka qori, vuniwai. Na vakanananu ga tiko na noqu lesu tale i vanua, ni vaka na ka na tarotarogotaka ya, e, vaka vei keda na tiko mai Viti, mai na koro se mai yanuyanu, e vaka ni dau lako mai vavalagi, dua na ka noda raici ira cake. O, sa lako na gone qo, na gone mai neitou koro se neitou mataqali se neitou yanuyanu, sa lai vakarogoi keitou. Ia ni lesu tale mai na koro, ka sara ga e yacovi ira mai na koro, tukuna, iko sa lialia tiko. O tukuna, baleta na cava? Ni o sa lesu tale mai na koro, cava o mai cakava mai na koro? Baleta ni na rai, e vaka tiko na noda rai mai na koro. E vaka kina vei ira na wekada. Era sa vica na itaba e lako tiko mai qo na pepa na macawa qo. Macawa sa oti sa oso tu na ikelekele ni waqa i Suva. Me ra sa vodo tale na wekada, me ra sa gole tale na koro. E vaka e dau veivakalailaitaki na noda rai o keda. Io, na ka e bibi, baleta ni yaco vakasauri na COVID, so vei keda sega ni tiko na nona ituvatuva. E ka dina sara ga ya. E vaka e yaco vakasauri o kidacala. Vaka e lako mai vei keda na madua, lako mai vei keda na yalolailai, na sa nanumi o so vei keda, nodra biu mai vanua me ra lako me ra mai cakacaka, sa sega ni tiko na vakanananu me da lesu tale i vanua. Ia, me da mai cakacaka, me mai caka na vuli, me da, e ka dina sara ga ya. Io, me vakabibi ira na wekada mai nona, sa sega ni levu na qele. Sega ni levu na vanua ni qoliqoli. Sa tukuni dou lako qori, kua tale ni dou lako mai. Ia na vakanananu tiko me da lesu tale, vaka e beci, vaka e vakamadua. Ia me kua ni tiko vei keda. Baleta e vaka sara ga na ka e yaco vei au noqu sa kaya tiko vei Tarisi vata kei rau na gone. Au sa na lesu tale mo lai vakayagataka na qele. Ia na 12, 2012 sa vaka tiko ya noqu vakanananu. Keitou lako cake i Namosi. Dua noqu italanoa lekaleka vei iko, vuniwai. Keitou lako cake i Namosi, lai yaco sara dua na wai ya. Kevaka ni lako cake i Namosi, na wai rairai vinaka taudua beka e vuravura tiko i Namosi. Batabata, qai kudukudua, qai savasava. Kaya sara noqu gone yalewa, kele mada kina lori, tou sili, keitou sili sara. O neitou na koya e dabe tiko na lori, vakasaravi keitou tiko, keitou sili tiko. Sili tiko, rau kaya sara mai na gone vei o noqu cauravou vei au. Ita, vakacava na wai qo, o cei nona? Au vaka sara, qo nodatou wai kedatou. Oi, vakacava na vatu ya? Ya nodatou vatu. E nodatou vatu vakacava? Vaqo, baleta ni tiko ke qo na nodatou qele kece. Vakayavusa, vakamataqali. Ia sa tosotoso na veitalanoa qo, noqu gone yalewa kaya o koya, vakacava na vunikau ya? Nodatou tale ga na vunikau ya. Na delana ya? Nodatou tale ga na delana ya. Sa lai lako na veitalanoa, au sa kaya vei rau, keitou duri mada i wai. E sega ni kila tiko Doctor T na veitalanoa keitou cakava tiko, keitou duri mai bati ni wai. Au vaqo, drau rai wavoki. Drau rai wavoki, 360 na digiri. Drau wavoki sara. Io, raica na ka kecekece drau raica qori, na ka kecekece drau tara, qori na nodatou. Oi, kaya noqu cauravou, oi, sa dina. Nodatou ya. Mani biu na veitalanoa, keitou sili. Sili oti keitou vodo tale na lori, keitou sa lako tiko mai Suva. Noqu cauravou dau levu nona vakasama titobu. Dau galugalu tu ga. Galugalu, sega ni levu nona dau vosa. O koya sara ga na ka kecekece ni ki talanoa Doctor T qo, o koya e cakava tiko na kompiuta. Vei kemuni na veiwekani. Na gone qo, sega ni dau levu nona vosa. A voleka yani Suva sa qai taro o koya. Au via tukuna vei iko dua na ka. Au na cavuta mada qo na vosa vakavavalagi, sa cavuta o koya. So if we living overseas in New Zealand, and all this thing is belongs to us, and they are free, and what are we doing in New Zealand? Au vaka sara vei koya qo, baleta na cava nomu taro? Kaya o koya, because you get up early every day, you go to work, and you get the money, and you pay all our bills, and you pay our rent, you pay our insurance. Everything overseas is paid, but in Fiji, it's all free. So what are we doing there? Ia. Vei keda na vakarorogo tiko mai na nikua, na veitalanoa ya e coka na utoqu. E sa tiko mai liu vei au na neitou lako vavalagi mo lai vuli, mo lesu tale mai. Ia sa lai wele i vavalagi na levu ka da vakaraica. Mokomoko wale levu na cina. Ramase. Ramase, sa lai dua rua na lori, sa lai rua tolu na koroi. Sa lelevu na ka da rawata. Sa sega ni tiko na vakanananu ni lesu tale. Nona cavuta noqu cauravou qo. Keitou lesu mai, au vaqo vei neitou na, keitou sa vodo tiko na qo, ka vaqo vei neitou na, I have to go back home. Ka sa koya bala na cava? Vaqo, au na lesu tale mo lai vakayagataka na qele. Ia vei keda na veiwekani, ni vakarorogo tiko mai nikua, e a sara ga na itakele ni noqu sa sasaga mo sa lesu tale. Me vakavotukana tale na tadra watatadra tu, ni bera ni keitou biubiu Viti na 2001, sa bera sucu na cauravou lalai qo. Noqu gone qo qai lai sucu i vavalagi. Keitou lako tiko mai noqu gone yalewa sa qai yabaki dua. A lesu tale na moni vakanananu, au sa vaqo vei koya, sa tekivu me tou volivoli, me tou vakarautaka na nodratou yaya. Au sa na sasaga mo na lesu tale na koro. Tu na qele, e tu na veika kecekece mai na koro, meu na lesu tale kina. Io, na noqu sa tawa mai neitou yaya va na container, sa ratou liu mai na veitinani me mai cakacaka i Hawaii o Doctor T. Au lai yabaki, voleka ni yabaki rua tu mai na koro. Kau kece na neitou yaya ni vale vata kei na yaya kece keitou volia, keitou tawana dua na container 40 na fiti. Qo e dua na ka mo na vakauqeti keda kina na veiwekani da vakarorogo tiko mai vavalagi nikua. Kevaka au cakava toka ni keitou voli toka yaya, voleka ni rua na yabaki na voli yaya, na kava, na ivako, na power tools, na yaya kece ga iko nanuma na lai tara kina na vale. Keitou voli yaya toka rua veimama na yabaki. Sa qai lako mai nona cakacaka koya, sa qai tawa vakamalua na yaya va na container, sa qai usa i Viti. Lai voleka ni dua vakacavi veimama na yabaki noqu tara vale toka mai Viti vakamalua. Ra kaya mai ira na wekada, iko sa lialia, na cava iko sa mai cakava tale ke? Mo mai muri keimami tale na. Ia, era sega ni kila tiko ira na ka e tiko lomaqu. Ko vaka na nomu taro ya, Doctor T. Ia, ni e dina ni yaco vakasauri vei keda. Ia na gauna qo meda vuki, meda vakasama tale mada vakatitobu na noda isema lesu tale ki na vanua eda tiko mai kina. Ia ga noqu talanoa lekaleka vei iko. Vosota, balavu noqu vakamacala. Ia, vinaka, vinaka. Eda dua ga na ka e vinaka vakalevu sara vei kemuni na totoka na veiwasei ni wasea tiko mai ena ivolamata. Au vakawilika tiko qo, vinaka vakalevu sara. Io, na dredre da lako curuma tiko qo, na ka bibi ga me mo ni kila tiko vei kemuni na dredre, lako dredre ni curuma tiko, o ni sigi, ni o sega ni o ni lako curuma duadua tiko. E dua na ka ya au vinakata meu wasea. E levu tale era tiko ena yasamuni, ena nomuni tikotiko, era lako curuma tale tiko ga na dredre o ni lako curuma tiko. Gona kina, keirau mai nanuma kina vakaveiwatini me keirau wasea ga eso ga na vosa ga ni veivakayaloqaqataki vei kemuni na lako curuma tiko na dredre. Ni gauna dredre da lako tiko kina oqo, ni tiko na ituvatuva me da gole i vanua, kevaka o ni sa dabe vata vakamatavuvale, kerei sara ga me kakua tale na suka i muri. Kevaka sa tiko na ituvatuva me da gole i vanua, da gole. Eda kalougata ni tiko na noda ituvatuva. Ia, vei dua noqu taro, Tamai Rokobati. Kevaka vei kemuni na sa varogo tiko mai qo, sa tiko na nomuni ituvatuva vei ira na matavuvale. Io. Na cava mada eso na vosa ni vakasala o ni na ga na veisolia vei ira na turaga tama? Vinaka, vuniwai, vei keda ga na turaga tama, levu na gauna, kila o ira na watida, noda lewe ni vale, so na gauna ratou sa vakalewai au, ratou kaya vei au, sa baci lai kau mai na yaya qo me biu, sa levu levu mai qo, iko sa lialia tiko. Ia, vei keda na turaga tama, dau duatani tu noda rai. Keda na noda, we are da liuliu ni vuvale, e? Tiko vei keda na responsibility me da raici ira na noda vuvale. Veitalia na levu ni vosa e cici tiko mai valenikuro, au sega ni kauwaitaka vakadua ya. Au vaqo vei iratou, au vinakata mo lai tara na nodatou vale. Me lai tara tale e Viti. Baleta yaco mai na gauna kevaka daru sa vakacegu, e tiko mai na nodatou vale. E dina na bula i vavalagi da taleitaka. Ia, na saumi bili, na veika kecekece qo, na bula osooso ni tu i vavalagi. Au sa kaya tiko ga vei neitou na, kevaka o via tiko ke na university vaka Hawaii, rawa ni tiko ke. Au sa na vinaka mo lako i vanua, mo lai cakava na ka me vanua, e? Ia, kevaka da raica na vosa vavalagi, e? No place like home, e? Io, e ka dina, dua na vosa dina ya. Io, na neitou sa vakavakarau tiko, au sa qai volia vakamalua na iyaya, na sede ga au sa rawata, sega ni kena ibalebale ni tiko vei keda na ilavo. Kila, da na veitalanoa cake na macawa tolu sa oti, au vakayagataka tiko na vosa oqo na yalomatua, e? Eda sega ni sau levu kece. E dina mada ga da kaya, na tamata era vakaitutu levu, levu nodra ilavo. Ia dua na ka na vanua e lako kina na ilavo. Ia na veisede lalai sa da maroroya toka, da volivoli. Keitou volivoli vakayaya vakamalua. Rua veimama na, volai ni dua ni rua na yabaki na neitou voli yaya. Voli yaya sa qai vaqarai na waqa, sa qai tao kina na yaya. Au lai raica dua, dua droinitaka na plan, droinitaka na plan. Au lako vakavica e Viti, au lai raica tiko mai na vanua au tabaka mai. Sa tiko rawa vei au na ituvatuva ya, ni bera ni qai sasaga me tou kauta na nodatou yaya, e. Ia dua tale na veitacini, na veitacini au vakamacalataka tiko ya, o ratou na Bayview Covers, o ratou veiganeni mai Cikobia, na nodratou solisoli vei ratou, e rua na veitacini rau tiko mai Australia. E dua na gauna ena qai saga me keitou qai mai veitalanoa na parokaramu oqo. Ena vuku ni nodratou biuta vata na nodratou iyau. O ratou lesu tale, ratou lai raica na nodratou qele mai Vanua Levu. Ratou lai tekivu me ratou tei yaqona. Ra cakacaka vata kei ira na luvedra era tiko mai na koro, me ra vakacakacakataki na tei yaqona. Gauna oqo, na nodratou yaqona, keirau a veitalanoataka tiko mo vaqara dua na makete e Amerika me kau mai kina na yaqona. Sa yaco na COVID qo. Na neitou veitalanoa tiko qo, ni raica tiko na ka ratou cakava. Lai tuvana qo ra sa cakacaka kece vakadua. O ira kece na wekadra voleka era tiko mai Vanua Levu. Tara na vale. Tara na vale, caka na teitei, tei na yaqona, tei na weleti, tei na dalo, tei na ka kecekece ga da nanuma na tavioka. Ka kecekece eratou sa tei rawa tu. Ia ni sa oti tu qo na teitei, qai caka mai na COVID, sa so na gauna na makete sa dau dredre. Ia, kua ni da yalolailai. Kua ni yalolailai. Kua ni yalolailai. Na ka bibi tu da. Vaka tale ga na marama qo Susana Elikanacea, e? Ratou sa lai cakava kece ratou ya. Ni gauna yaco tiko kina na lockdown ni COVID qo, o ratou mai na yanuyanu qo mai Cicia, o ratou na virgin oil ko ratou sa vakasaqara ya, ratou sa volitaka tiko, ratou sa vagataka sara ga. Ratou bulia na sovu ni savasava, na sovu ni sili, ratou vagataka na nodratou tani ni wai, vakayagataki sara ga na buka, lesu tale ki na bula sara ga, ko da sega ni bula beci qo. Kevaka da vakasamataka ena noda bula vakailavo, we save more money. Ni da vakasamataka ni da lesu tale na bula oqo. Ia, dua wale ga na kena duidui, sa da vuli vinaka toka, e? O koya na ka koya da kauta yani, da raica ni vavalagi se na veivanua ni veikoro lelevu, sa rawa ni da kauta me da lai vakayagataka, e? So na ka e vinaka kina o ratou mai Cicia, au dau marautaka vakalevu ya, they all organic, e? Lesu tale ki na vanua, vakabulabulataki na qele, me da vakayagataka sara ga na ka, na isolisoli e ko solia vei keda na Kalou. Au taleitaka dua na ka e vola toka mai dua na marama ya, da na lesu tale ena veika e solia ga vei keda na Kalou, na nona veivakalougatataki. Ia, e solia wale o koya. Eda na mai vota wale me rawa ni da vakalougatataki keda kina. Dina taucoko, vinaka Tame Rokobati, au via kauta tale ga mai na vosa vaviti qo na solesolevaki. Na solesolevaki, e vuqa era tarogi au tiko na macawa sa oti, e cava mada na kena ibalebale. Na solesolevaki qo dua na ka e kilai tani duadua kina o ira na noda qase. Ena gauna i liu, era cakacaka vata. Era cakacaka vata. Cakacaka vata na kena taravaki e dua na vale. Era cakacaka vata na kena laki tei e dua na iteitei. Era cakacaka vata ena veiqaravi ena loma ni dua na koro. Ko gona kina ya, au via veivakauqeti tiko vei keda na iTaukei me lesu tale mai na yalo oqo ni solesolevaki. Na solesolevaki oqo da rawa ni cakacaka vata, rawa ni 10, 20, 30 turaga, ratou rawa ni tara ga e dua na vale ena loma ni dua na siga. E? Kevaka e tiko na lomavata vaya, ena rawarawa sara vei ira mada ga na wekada era sa ra suka lesu tale yani na koro vakavavalagi, me ra lesu tale yani na koro. E sa na rawa ni tadola sara ga kina na gaunisala me sa tara vata na nodra vale. Na macawa beka qo a vakawasea tiko kina eso na ulutaga ni kena taravaki na vakayagataki na vale bitu. Na levu ni nodra taleitaka o ira era vakamuri au tiko ena ivolamata. Au mani qai wasea kina na ivolamata noqu tukuna tiko. Au dau gole vakalevu ena mosi kei na yasana o Naitasiri. Au dau mataqu tu ga na veibitu, na kena rairai vinaka ena bati ni uciwai na Waidina. Ia, au sa qai dau vakadikeva lesu tale na vakadidike na gauna makawa ena nodra vakayagataka na noda qase na bitu. Ia, vei iratou na wekadatou mai Naitasiri, mai Wainibuka beka, mai Namosi, vei ira tale na vo ni veiyasai Viti, na vunikau cava ga e tu ena yasa ni nomuni koro. Rau sara ga ni vakayagataki ga me tara kina na vale. Kevaka e so era suka lesu tale beka na koro, sega tiko beka na itikotiko. Sa rau sara ga ni lako na cakacaka vata ena vuku ni itikotiko beka me laki tauyavu ena koro. Donu vinaka na vakasama ya, Doctor T, ka dina. Io. Me baleta ga na sa yaco mai qo na COVID-19, i Tame Rokobate, na ikarua ni wasewase ni nodaru veitalanoa ena vuku ni veitosoyaki sa mau tiko qo na veitalanoa vei ira na so na vuvale me ra sa suka lesu tale ni vanua. Na cava e so na nomu rai ni veika e rawa ni ra cakava o ira na ulunivale o ni sa vakamacalataka mai ya, e so na ka rawa ni cakava me ra vakavakarau kina? Vinaka, vuniwai, qori dua na taro bibi vei keda beka na iliuliu ni matavuvale. E ka vakamareqeti tale ga kevaka eda cakacaka vata kei ira na noda lewe ni vale ena veika me da rawa ni da tuvana, me da vakarautaki keda na lakolako lesu tale ena koro. Baleta qo se da cakacaka rawarawa, se da lesu noda veidela ni yavu, se o ira na wekada era na lako i yanuyanu, e. E vica na ka au mai vakasamataka toka na macawa qo rawa ni da cakava. Dua, rawa ni da, me matata tiko vei keda na noda qele mai na koro, e. Au dua na ka qo au wasea tiko vakarua. Na dua ya, rawa ni da lako vei na Lands Department, rawa ni da raica vei ira na mapi ni keda qele mai na koro se na noda veiyanuyanu. Baleta dua na ka ya au vakadinadinataka na gauna qo noqu lesu na koro, dua na ka o ira na wekada ena vuku ni nodra lecai ka beka, era sa dau veivalataka, keitou qele qori. O qori sega ni kemudou yalayala. O tukamudou sega ni tiko i ke, au sega ni kila iko lako mai vei. Ra na lai tini na veisei vata kei na veivala, e. E so na ka ya dau ka vakamadua sara. Ia sa yaco dina tiko ena noda itikotiko. So sa na rawa ni ra lako vei na kada vei TLTB, rawa ni da lako sara vei na Native Land Commission, da lai raica mai kina na itukutuku makawa ni keda qele, na registrar ni vola ni kawa bula, kevaka e so vei keda sega ni matata tiko na noda veiwekani, e dau yaga vakalevu sara ga na ivola ya. Baleta vei keitou, keitou mada ga mai na koro, au kaya tiko vei Doctor T, ena mosi koro, na neitou koro e dodonu me ratou tiko ga kina, vola kawa bula ga kina, eratou lewe tolu ga na mataqali. Na ya na koro Namosi. Eda qai raica tiko ya na system vakavavalagi ya, na ka e volai. Ia, na noda itovo vakavanua, na noda veirokovi vakavanua. Sega, o koya ga rawa ni lako mai na koro, mai tiko na koro, mai tiko, baleta sega ni da veicemuri. Ia, ni o qai raica na neitou na koro mada ga na koro, voleka ni 10 vakacaca na dui mataqali era mai tiko na neitou koro. Ia na noda ituvatuva ka bibi ya, baleta kevaka na yaco na veivala, e rawa ni matata tiko vei keda. Ia sega ni lako yani da sa lai veivala, me da kila sara tiko ga keda vakavinaka na qo na keda qele, qo na neitou mataqali, qo na neitou tokatoka, qo na neitou yavusa, e. E dua na ka ya, dua na ka e bibi, ka bibi me da kilai ira tiko, da cakacaka vata, through network, na tabana ni teitei, na qoliqoli kei na susu manumanu, era dra vakasoli vakasala vei keda na ka cava me da lai tea, baleta ni tiko na makete. Vata ka mada ga vei keda na vakarorogo tiko mai nikua na itei. Dua na itei sau levu tiko mada ga qo keitou raica tiko vavalagi na voivoi. Kena ikarua na masi. Tei vakalevu na masi. Dua tale ga qo na vanila. Dua na turaga, keirau veitaratara tiko mai na vanila. E voleka ni 500 na dola, dua na kilo na vanila. So na ka ya, ni da vakarautaki keda me da lako tiko na koro, sa rawa ni tiko vei keda na noda ituvatuva. Na cava na ivoli eda rawa ni lai tea, e rawa ni lai tubu, e matua vakatotolo, me da rawa ni volitaka. Sa qai tiko ga na dalo, na yaqona, tiko tale ga na yasi, vata kei na kakana draudrau. Ia na ka eda sa, da kila tiko na noda veiwekani tiko vata kei ira na noda dau ni teitei. Ka bibi ya me da veivolekati vata kei ira na noda valenivolavola ni yasana. Ra dra solia vakalevu o keda na ivakasala ni susu manumanu, na malea, na toa, na ga, na vuaka, na me, na bulumakau, na ose mada ga. E dua tale ya. Ra da vakatarogi ira na cava era dra vakasalataki keda kina na noda ikaukau ena koro. E tu vakarau tu na itukutuku, e? Sa vo ga vei keda me da lai taro, e? Me da lai taro, me da lai kila. Na qoliqoli, e tiko ya dua na turaga au vakananuma tiko na yacana o Sili Lomalagi, ena veivoli vakakawa iTaukei. Na Facebook page e tiko tiko tale ga kina, e. Vakasalataka tiko mai baleta na lumi, na nama, na tabu ni cakau. Levu na vanua e noda wekada mai Viti era vakatabuya vakalevu na nodra cakau. Sa vakasucu vakalevu na ika. Me rawa ni rawarawa na nodra veivoli, me rawarawa na nodra rawata na nodra bula mada ga ena veisiga. Sa qai tiko na saravanua, na nodra yalovata mai na koro, na nodra duavata na lewe ni yavusa, na mataqali, me soli vakarawarawa na veivuke vei ira. Tiko tale ga dua na turaga qo, Ratu Yaca. Ratu Aca Rayawa. Tiko tale ga nona Facebook page, e? Liutaka tiko, na cava na yaca na Facebook page, e? Sega ni taura rawa. Na Ka ni Titivaki vei keda na iTaukei. Io, koya dau veivuke sara ga vakalevu Kai, vinaka vakalevu Kai. Na nomudou solia tiko na nomu veivakauqeti ena ivolamata, ena ulutaga ni teitei, e? Io. Au vakabauta ko sara ga ni da vakarautaki keda. Dua tale ga na noda lai tiko na koro, na bula vakanakoro, da sa kila tu ga na bula vakanakoro, e. Keda kece da susu mai na koro, levu vei keda na sega beka na vinaka na nodra veimaliwai, ni ra biubiu mai na koro, e so era na lako, sega ni dua na vanua era lai tiko kina. Ka vinaka ya na vakamalumu ni kau, da veitaratara vata kei ira na wekada, era na vukei keda. Me vaka na ka au kaya tiko ya, na tara ni vale. Dua na vale mada ga qo, dua na technology qo tiko vei iratou na turaga na Philippines, keirau sa veitaratara tiko qo kei Doctor T, me kau mada yani na mosi me lai caka kina dua na factory ni process taki ni bitu. Me rawa ni tara kina na vale, e levu na bisinisi lalai, e rawarawa, rural business, e? Me ra vakaitavi kina na marama. Marama, ira na yada. Ira na yada. Io, single mothers, e? Era ni vakayagataki kina, e? Me rawa ni ra vakacakacakataki, io. E sara ga na ka au vakarautaka toka ena tikina ena vuku ni na COVID, nodra sa lesu tale na wekada ena koro, e? Io. Io, via wasea tale ga vakalailai vinaka Lavu, rogorogo naka nomuni vakamacala. Dua qo na marama naita beka, Alanieta Baivatu, Colata na vanua, e? Vinaka vakalevu na nomu wasea tiko mai na solesolevaki ena nona koro ni vasu mai Nabaitavu mai Naitasiri, ena yavusa o Burenitu, ena nodra cakacaka vata o ira na cauravou ena kena tei e 2 na eka na dalo. Ena nodratou qele vakavuvale na marama tinana. Raica ya dua na ivakaraitaki vinaka ya. Ni da dau cakacaka vata, e levu na ka eda rawa ni rawata kina. Ka bibi ga me tiko na veilomani. E tiko na veilomani. Io, kevaka sa sau vinaka na vanila, meda sa tei vanila, e rogo vinaka na 500 na dola dua na kilo, Lavo. Io, ka dina, qo vakasamataka na veivanua era ni bula kina na vanila. Qo dua nodratou itei vakalevu mai na wekada mai Toga, e? Io. Toga vata kei Samoa, era dau tea vakalevu na vanila. Dua na ka qo, au kaya tiko vei Doctor T, na noda bula na iTaukei, e? E vaka e sega vei keda na vosa vavalagi qo na specialization, e? Vaka ga ni sa tei ga na yaqona, tei yaqona kece vakadua na tamata. Io. Io, ni gauna e lutu sobu kina na veni ni yaqona na kena isau. Ra cegu kece vakadua na tei. Qai raica ya na noda bula o keda. Eda tu ga na veimurimuri. Sega ni dua e tuvana na dua na ituvatuva. Kila, me kakua, okay, au sa na tei yaqona ga. Se da bose na koro, meda tukuna vaqo na bose vakoro. O kemudou ga dou tei yaqona, o ratou na lako dou tei dalo, o kemudou dou tea na vanila, o kemudou dou tei voivoi, kemudou dou tei masi. Me rawa ni rawarawa na noda caka bisinisi, ia baleta ni sega ni tiko vei keda na kena dra se na kena yalo beka. Meda vakayacora qo, e na ka e dau vakavuleqa. Ia, yaco tiko na COVID qo, so ra veitaratara tiko mai Viti. Ei, sa rawa ni vakau yani yaqona. Lutu sobu sara ga na sau ni yaqona. Baleta sa sivia noda tei yaqona, e tasogo na makete, e. Ia na ka e vinaka kina na yaqona, o koya rawa ni biuta vakabalavu o koya. Rawa ni kena balavu ga na kena vinaka. Na gauna e tadola kina, qai tadola kina. Dua na tavalequ, keitou veitaratara tiko na macawa rua sa oti. Eratou vaka tei kakana draudrau tiko mai Sigatoka. Kaya o koya, i tavale, qo lako yani Sigatoka na noqu ivoli. Sa sega ni caka rawa na kakana draudrau. Ia. Ia qai sega ni levu era volivoli. Baleta na cava? Ni levu na wekada sa yali na nodra cakacaka, e? Sa yali na nodra cakacaka, sa ra teitei kece tale. Sa ra teitei kece, io. So dua na ka ya meda na dau vakasamataka, me cakava na ka, me kakua ni da vakamuria ga na ka sa vakayacori tiko, e? Io, e dredre gona. Baleta ni levu na wekada, ni dua ga lai cakava e dua na ka vou, era na muri kece vakadua. Kevaka ratou sa kana sitoa qo, keitou sa volitaka ga na raisi kei na falawa. Na veisitoa kece, na canteen kece na lako mai na wasea ya, era na volitaka kece ga na ka kece ga. Sega ni dua vaka me duidui. Io. Dina sara. Duidui me rawa ni ra volivolitaki kece, me toso kece na nodra volivolitaki. Io. Au via tomana ga na veitalanoa tukuna qo tamai Rokobati, na karuvaqa qo, e volivolitaki tiko mai Sigatoka, sega ni voli vakalevu na ivoli, sa mani toki mai o koya i Namaka mai Nadi. Qai gole mai Nadi, levu tale ga ra volivolitaki. Na ivoli vata ga e volitaka tiko, sa qai mani dabe tiko vakasama se sala cava beka au rawa ni veivuke kina na noqu soli vakasama. Au mani kei tukuna vei tamai Rokobati, kevaka me keitou veitalanoa tale kei koya, na rairai vinaka ni nona ivoli, na moli kumquat, na rokete, qo ko na cava na yacana qo, ko na rokete levulevu ka lelevu, na cava na yacana ya? Na capsicum. Sega, na boro ga, boro ka levulevu. Ka munemuneke, ni levu tu na veimataqali boro, e? Ia, au mani nanuma kina meu wasea vei tamai Rokobati. Kevaka me keitou veitalanoa tale kei neitou nana levu, me caka na vosa qo vakaviti, vakavavalagi se vakadavu, na commodification se diversification. E, koya na rua na vosa ya au a vulica mai na noqu a vulica tiko na lesoni jokaravi, e. Na commodification, kena ibalebale ya ni sa levu na volitaki ni rokete na boro, e rawa ni voli mai na viniga me ra tawa i tavaya, volitaki. Baleta ni da kila ni levu na kakana vaya e very perishable, e? Qai oti ga e dua na siga, rua na siga, sa ca, sa ca na moli, se ca na rokete. Na moli kumquat, au kaya vei tamai Rokobati, isa, me tukuna mada ga vei neitou nana levu me vakasaqa jamu. E, na jamu. Volitaki na jamu, tawa i tavaya, volitaki tale ga. Da qai raica na commodification, o dau raica vakalevu, na bongo chilli, donu vinaka Luisa, donu vinaka na bongo chilli. Au qai raica na nodra dau cakava vakalevu na wekada na Idia. O ira na marama Idia, marama ni Idia, e? Isa, bula vinaka na iTaloma Uliviti, sa dede qai rogo mai na domomuni. Bulabula vinaka tiko turaga mataqali. Bula vinaka mata. Isa, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Io. Keirau veiwaseitaka tiko ga eso na gaunisala e rawa ni ra vukei kina o ira na marama ena noda veikorokoro, ko gona kina na veibolei tiko beka vei iratou na soqosoqo vakamarama, se vei iratou na marama tokasa, na lotu Kavitu, se vei iratou na Women's League, Catholic Women's League, me ra soli vakasama ni bisinisi vei ira na noda marama. Ni mosi sara ga vei au na noqu raica tiko na neitou nana levu oqo, ni kauta mai na nona ivoli mai na loma ni vanua mai Navosa, qai kauta lesu tale o koya na nona ivoli, ni sega sara ga ni levu na ka e voli ena nona mai volivolitaki i Nadi. Ko gona kina, au nanuma vei kemuni beka na vakoroi tiko na economics, accounting, o noqu naita qo Loma Uluiviti, marama vuku na marama qo. Rawa ni da soli vakasama mai marama naita. Me da vukei ira na noda marama ena kena diversify, se me caka so tale na new commodities ena veika era volitaka. Se cava nomu nanuma, tamai Rokobati? Io, dua na vakasama vinaka ya, e vakasama vinaka, ia na kena vakayacori sa bau, e taura sara ga na vosota vata kei na noda vinakata me vakayaco ka, e. Dua na kena ivakaraitaki qo na soqosoqo vakamarama ena koro qo o Wainimakutu, ena tikina o Naqarawai mai Namosi. E tiko na nodratou iqaqi ni buli veva. Sa oti qo e 20 vakacaca na yabaki na nodratou qarava tiko na iqaqi ni buli veva qo. Lako sara mai dua na marama mai na Whitireia Polytech mai Wellington, me mai vukei iratou me mai caka na kena buli na veva qo. Au sa qai lai, keirau lako cake kei Doctor T Wainimakutu na tolu na yabaki sa oti. Keitou lai vakatarogi iratou toka na marama na ka ratou vakayacora. Dua na ka, dua na vosa vakayagataka toka e liu ya, na solesolevaki. Solesolevaki. Sa ra qai veitalanoa vakoro, lako mai nodra liuliu ni koro vata kei na turaga ni koro, sa ra qai wase me ra dua na ilala, dua na macawa. Sa tiko ga ira na turaga, ira na cauravou kei ira na goneyalewa, me lai musu mai na drala, sa qai mai caka na kulina, sa qai mai caka na kena icakacaka kece, me ra ni buli kina na tikini veva oqo. Tikini veva oqo sa qai vakamacamacataki, sa qai ratou lako mai na Pure Fiji. Ratou sa qai mai volia dua na drau ni veva oqo me olo kina na nodratou iloloma, na souvenir. Vei ira na da kila na nodratou product na Pure Fiji, e? E sa qai mai olo kina. Na veva oqo ratou volitaka tiko $1.30 na sede e dua na drau ni veva. Ia ena veivula kece au vakabauta ni volekata tiko na 5000 na dola na ilavo era rawata tiko mai na marama. Na gauna sa lako mai kina na ilavo oqo, sa ra qai mai wase. Wase na koro ena veitabana kece era tiko na koro. Era na itabagone, era na isoqosoqo vakamarama, vata kei na veimatalotu e wase kina ena koro, era vakaitavi vata tiko ena vuku ni ka oqo. O qai rogoca toka na kena ivakamacala, e a dua na marama e vakaitavi ena macawa ya, na nona, na ilavo e soli vei iratou e 170 na dola dua na macawa. O kaya tiko vei Doctor T, Man, 170 na dola ya, au mada ga au lai tiko ena mosi, noqu lai yabaki dua tiko noqu tara vale. Na ilavo ya au na via, au mada ga kevaka e, ni vakavuvale, rawa ni tiko beka vei mama ya, rawa ni o maroroya sara ga vei mama. Ia. Sa qai dua tale na ka eratou vakayacora na matanitu qo, ko na small business, small business, na financing, e? Ra tiko kina siga ya sa wase nodra ilavo. Io. Au sa qoroqoro ena koro qo Wainimakutu. Io. Au via tokona ga kina Tarisi na nodra gugumatua na marama. Marama. Ka vei keda na turaga vakawati, o ni vakarogo tiko mai qo, so na gauna sa dau guta ga o keda na noda igu, eda na lai oca mai. Yaga me tiko e dua e vukei keda. Io, o ira sara ga na watida na noda ivukevuke. Keda vukei ira vinaka. Ni keirau lai sarava toka e Wainimakutu, sega ni Wainimakutu. O Naqarawai, o Wainimakutu vata kei Naraiyawa. Naraiyawa. Na gauna ya ratou lako yani kina o ratou na BSP, e? BSP. Na baqe. Me lai wili na nodratou ilavo. Na business era cakava. Sa qai vakamacalataki kina na vosa ko kaya tiko iko ya, na specialization. Specialization. Io. Era dui sa ra qai bose na koro vei ira na marama ya. Okay, o iko, volitaka ga na ka qo. Volitaka ga iko, tea ga na tomata vata kei na rourou. Io. Ya na mai voli. Dua na cucumber. Dua na cucumber. Dua tega na cucumber. Io. Dua nona na voivoi. Va na vanua tiko kina na masi, keirau mai raica tiko kei Tarisi. O ira na marama ni awa i ke, na kena sau levu i ke na masi vulavula. E sega ni caka rawa, ra taleitaka. Ia, na qai leqa tiko mai Viti, sega ni dua me raica na yasana qo me vaka na voivoi vata kei na masi me tei. Na ka ya ratou qai cakava na veikorokoro qo. Ia, da lesu tale vakalailai muri. Da qai raica ga kina nodra yalovata na lewe ni koro. Tiko na turaga ni koro, tiko beka na turaga italatala ena koro, se turaga bete, e liutaki ira vei tiko, era cakacaka vata kece vakadua. Cakacaka vata. Na itabagone, ira na gone yalewa. Na isoqosoqo vakamarama. Soqosoqo vakamarama dua na sui tu ni kena toso vinaka na koro. Ni o ni dre na marama, sega ni dua na ka e yavala rawa. Tale keimami lai bose mai na turaga vale ni soqo. Qai lesu mai ya sa rairai ca tu yani vale kuro o Na. O Na. Ia. Qai vaka tu mai na rairai kei Kakuli sa sega ni rawa dua na ka. Ko na ka ya au kaya tiko vei ni tu na. Noqu taleitaka na nodra yalovata na microfinance. Microfinance. Ia, vinaka Mereseni, ni bale levu ka io. Na, au raica na ka era vakayacora na marama qo. Sa totoka. Sa totoka. Era vakailavo, era volia na ka era gadreva, era sotava sara ga na nodra leqa ni veisiga na luvena. Ra vuli na luvedra. Ni rau rogoca tiko na nodratou italanoa na siga ya, dua na ka na neirau taleitaka, e veivakauqeti, ko taleitaka kina na porokaramu qo me mai wasei yani vei keda me da kila ni levu na ka e tu e rawa ni da cakava, but we need to be organized really well. Ni vosota noqu vosa vakaperitania. Vosa mada ga vua na bukebuke. Ia. Vinaka vakalevu Jesoni Taucilagi. Au taleitaka na nomuni wasea tiko mai qo na ka bibi o ni wasea tiko mai, e. Au vakabauta e dua na ka bibi vei keda na sa mai tu tani ena noda sema tiko ki na koro. Dua dina na ulutaga vinaka sara ga qori Jesoni, e. Keirau mai veitalanoa tale tiko ga kei tamai Rokobati. Na ka sara ga ya keitou cakava tiko na neitou tiko mada ga i valagi. Keitou tiko i valagi ni keitou dau gole yani i Viti, keitou kele ga i Nadi, keitou sa gole sara ga ena koro. Na qai raica kina na bibi ni noda sema tiko i vanua, na gauna keitou sa qai lai tara vale yani kina, sa keimami veikilai vinaka tiko kei iratou na tiko mai vanua, ni da sa yaga tale tiko ga ena soli ni yasana, ena soli ni koro, ena so na projects lalai eda rawa ni da vakaitavi kina, e sa na vakamalumutaka tiko beka na waka ni kau ni noda suka lesu tale i vanua. Cava beka nomu nanuma i kea, Lavo? Vinaka Jesoni. Au tokona vakalevu ya Doctor T, baleta na vakasamataka na gauna tou sa taura mai kina na nodatou yaya me tou sa kauta mai Viti, tou tavana tiko mai kina e 120 na kateni ni vola, ni keirau sa nanuma tiko na library books, me lako ina Namosi Secondary School, na primary school, sega ni koya wale ga ya. Na gauna e lai vakasinaiti kina na library mai na koro, e sa vo ga na ivola, sa qai wase na veikoro ni vuli kece mai ena yasana mada ga e Namosi era tiko i Colo. Wainimakutu. Wainimakutu Secondary School, e lako i Naqarawai Primary, ena Vunikabi Primary School, era wase kece kina vakadua. Nuku District, io, wase kece. Wase kece vakadua. Sega ni koya wale ga ya. Sa qai veitaratara o Tarisi e dua na veitinani ratou tiko qo mai Australia. Mai Rus, mai Campbelltown, na tinai Jireki, o Naomi Roberts. Io. Eratou dau veivuke tiko na nodra vakaisulutaki na tinada. Na marama. Na marama ena veiyasai Viti. Ena 2018. Ia, e sa madigi me lako ena Namosi. sa qai veitaratara kei iratou, sa qai wase kece na nodra yaya ena loma ni yasana kece e Namosi. Na nodra isulu e loma, na nodra ivakamoko, na veika kecekece na nodra isulu vakamatailalai. Vinaka vakalevu Tinai Jireki na yalo vinaka tiko. Io. Vakavinavinakataki vakalevu na yalo ni koro Rukua mai Beqa. Mai Beqa, na nomuni lomasoli ena vuku ni veika keirau dau cakava tiko mai Namosi. Me vakavinavinakataki rau qata, me vaka o kaya tiko ya Doctor T, na noda saga me da sema lesu. Baleta ni qai yaco na COVID, sega ni tu vakatauri ga me tou sa cici na koro. Cici mai na koro qai vaqo, o kemudou cava dou mai cakava, kemudou saga dou dro na koro. Caka na soli na koro, sega ni tiko na koro. Caka na soli ni yasana, iko sega ni laurai me cakava nomu soli. Na veitalanoa eda kilai ira na wekada, ra dau vosa vakalialia, e. Ia vei keda. Ra vuku tale ga na tu mai na koro, era kila vinaka tu na noda veitosoyaki. Dina, o dou kaya na bush lawyer tiko mai na koro. O koya na vuku da kauta yani qori, sega, lailai, lailai na vuku. Dou ra kaya na veitalanoa caka tu mai na koro. Io, keitou qai lako, keitou qai lai tara vale na 2018. Sa oti na 10 na yabaki na neitou sema tiko. Caka na ka qo, vakavica na soli na koro, na koro keitou lai, keirau bolea me keirau dolava. Sega ni ka ni levu vei keda na ilavo. Na gaunisala ga me da sema tiko vata kei ira na wekada. Ia, ni da lako yani vei ira na wekada lai vakayacora qo, dua na ka nodra vakamuduo. Dua na ka nodra qoroqoro, nodra vakavinavinaka. Ka ga me dua na noqu tata levu ya. Isa sa yaga na vuli. Isa sa yaga na, da kaya wale tu ga, o, qori na gone ni Namosi koro. E levu na wekada vaka tu ga, o, qori na gone ni Nayau. O, qori na gone ni Cicia. O, qori na gone ni Kadavu, e? Se da kaya beka, o, qori na gone ni koro mai Lomaiviti. Da vakasamataka. Ia kevaka eda nanuma na keda isema, raica ni yaco na COVID qo, da lesu tale vei, da lesu tale vei ira na wekada. Da lesu tale ki na noda qele. Baleta ira na wekada era tiko mai na qele, era dabe sara tiko ga va na dela ni qele ya. Nomu lako yani ya, ko nanuma lako ga ni lai teitei. Dua na veitalanoa levu dau caka mada i liu. Ena vica beka na tanoa yaqona, e? Oti beka rua beka na macawa sa qai rawa ni o qai malumu vinaka na waka ni kau ya. Se vakacava Lavo? Au tokona, baleta ni kila vei ni o keda na iTaukei. E dua na ka qo, au kaya tiko vei Doctor T, kila, na research eda vakayacora ena veiyasai vuravura, na ka e duatani tu o Viti, ni kevaka e sucu na luvemu mai Pakistan, se mai Latvia, se sucu mai Falkland Island mai Argentina, na noda vola ni kawa bula e bula vinaka tu. Na keda isema na tiko ga. Sega ni da kauti keda, sega ni tiko mai Toga ya, sega ni tiko mai Samoa, sega ni tiko vei ira na wekada na Maori. E sega ni tiko vei ira na wekada na kai Idia damudamu mai South America, na Amazon, o ira na tiko kea, e sega. O Viti is such a unique place. Io, na iloloma qo e solia vei keda na Kalou, o ira na tukada, na nodra maroroya na ka qo me lako mai na o Sir Arthur Gordon me veibolei na keda qele. Vua na turaga bale, talai sa bale, o Ratu Sir Lala Sukuna. Eda vakacibicibi o keda na iTaukei na gauna nikua. Ni na veiyasai vuravura e tiko kina, e rawa tiko ga ni da sema vei ira na wekada. Vinaka vakalevu. Au via vakavinavinaka tiko vei kemuni na soli vakasama tiko mai. Inia Batikota, bula vinaka noqu weka, vinaka vakalevu nomu tukuna mai na yaca ni Rokete. Rokete Dumaru se Rokete, se Boto ni Kana, e? Boto ni Kanace. Sa dina. Boto ni Kanace. Vinaka vakalevu na nomuni wasea tiko mai ya. Vaka tale ga kina Rachel Vuki, io, daru ni soli vakasama ena vuku ni kena volitaki na rokete, me biu ena viniga. Me qai volitaki, da raica ira na wekada na marama ni Idia, era dau vakayagataka sara ga me pickles, e? Da dau raici ira na marama ni Idia, au dau vuli vakalevu vei ira. Saqa na tamarini, caka na achar. Na cava soti na ka e dau biu ena fridge me balavu, e? Me balavu na kena gauna, na gauna e, na seasonal, e? Seasonal foods, era dau maroroya vinaka na marama ni Idia, e? Dou bula vinaka mai Sikoteladi, vinaka vakalevu Luisa Meti na sema tiko mai, Samu Turagacati, Rachel Vakaloloma, vinaka vakalevu kei Mosese Volavola Tavainavesi. Au vakabula tale tiko yani qo vei noqu tau qo, Sele Tagivuni. Ara na yadra tau? Ara na yadra Lavo. Ia, vinaka vakalevu Lavo na sema tiko mai. Dua tale na ulutaga au nanuma Tamai Rokomati meu wasea yani. Ena vukudrau ira na marama, se o ira na gone. Cava nomuni rai na tikina ya? Na nodra vakavakarautaki ni sa na vakarau toso na vuvale me ra lesu i vanua. Na cava soti na ka? Au kila sa da tarai ira tu mai na marama ena vuku ni cakacaka ni liga beka se na ka ra ni ra lai cakava ni ra gole i na koro. O ira na gone, nomu itavi ira na gone. Cava nanuma vaka iko dua na marama tina? Cava na vakayacori vei ira na gone me vakarautaki ira? nodra itovo, nodra isulusulu, me ra kila nodra veiwekani. Iko kauta tiko mai ya na tini na macawa na vuli ya me baleta na o cei o yau, e? Noqu tamaqu, na tinaqu, noqu itokatoka, noqu mataqali, noqu ivusa, o ira na wekaqu, na nodra sema tiko na gone, baleti ira na gone qo, ni na oti noda gauna o keda, e sa na yaco mai vei ira, e? Vinaka Lavo, au dua ga na ka au via veivakauqeti tiko kina vei kemuni na itubutubu, kevaka sa tiko na ituvatuva me ra sa lesu tale na vuvale i vanua, dua na ka bibi sara ga me da dabe vata vakavuvale, o ta, o na vata kei ira na gone, me rawa ni qai vakamacalataki vei ira na ituvatuva sa drau tuvana rawa vakaveiwatini. Dua tale ga na ka au vinakata meu wasea me lomavata rua na veiwatini, e rawa ni ra qai lai lomavata tale ga kina na gone ni sa tiko dua na ituvatuva sa navuci tiko. Vei ira ga na gone, ka bibi ga au nanuma meu wasea vei ira na gone, e sa i koya na nodra vakananumitaki tiko ga ena gauna sa ra gole yani kina na koro, e sa na veisau na itovo, na noda bula beka ni veisiga, na noda isulusulu, na noda ivukivuki ena loma ni koro. Kei na bula e tauni, eda kila ni duidui sara mai ena bula ena koro. Ko gona kina ena noqu lesoni ni macawa, tini na macawa sa vakamacalataka tiko mai qo o tamai Rokobati. Dua na ka bibi sara ga ena nodra lomani na gone, me ra vakamacalataki vakamalua vei ira qo e dua na ituvatuva ena dua na gauna lekaleka qo me tou lesu tale na koro, me tou lai bula kina, me yacova ni sa yali na COVID-19, sa rawa ni vakalesui tale mai na cakacaka, me keirau lesu tale kei na kei ta i na tauni, e qo na veika ena yaco. Me rawa ni vakamacalataki vei ira na gone, me matata tiko vei ira. Ko ga ya, so ga na noqu vosa ga ni vakasala, au vinakata meu uqeti ira kina na itubutubu ena nodra gadrevi me ra kila tale ga na luveda na veituvatuva e sa tu. Au via tokona ga na vakamacala ya vei Doctor T, na gauna sa keitou, dua na ka qo e tiko i lomaqu, na gauna keirau sa tubu cake tiko mai kina na luvei keirau. Sa dua na ka noqu leqataka tiko ni na yaco mai na gauna rau sega ni kila na vosa vakaviti. Rau sega ni kila na laqoa vakanabukebuke, neitou laqoa. E sa na sega ni kilai nodratou tata levu, nodratou momo, era na wekadra. E dua na ka ya au lialiaci kina na neitou lai tiko mai vavalagi. Au sa qai, au kila vei keda ni da sa cauravou na gone yalewa, ka qo da sega ni ka bibi vei keda. Ia na gauna da sa vakavuvale kina, me ra sa tiko na luveda, vakabibi era lai sucu vavalagi. Era na yali kina, they'll be alienated vua na nodra itovo vata kei na nodra vosa. Koya oqo keitou dau voleka ni veiyabaki keitou dau lako vakalevu na koro. Mo sa dau kaya neitou nana, ei, sa sega na nodatou ilavo, sa nodatou cakacaka na lako na koro vaqo, raica. Au leqataki rau tiko na gone. Baleta na yaco mai na gauna e rau na sega ni kilai ira na wekadrau. Era na qai lako yani me lako ira na wekadrau, era na wekadrau era sega ni kilai rau. Sa qai keitou qai cakava, rau sa ka lailai, keitou dau vo e dua na macawa me keitou lako, keitou dau dabe vata i vale. Kau mai na sulu vakatoga, rau dara nodrau sulu vakatoga, keitou kana na floor. Keitou veitalanoa na floor. So na gauna kau mai dua na beseni yaqona, keitou dabe, o keitou sa turaga. Sa da volia vei vua na noqu cauravou, vaqo, kedatou neitou lako na koro, keitou qaravi ira na kai Nabukebuke. Qo dua nodatou itavi, kevaka e caka na soqo vakanakoro, kedatou nodatou itavi, tou dau qarava na yaqona, tou tekivaka na yaqona. Keirau sa dau dabe, keirau sa dau vakayacora ya. E sega ni ka ga me qai nanumi ga me caka, kevaka eda kauwai ira vakalevu na luveda, sa da qai vakamacalataka vei ira, qo nomu tokatoka, qo nomu mataqali. Vaka na ka kecekece sa da kila tiko. Ia, na ka bibi ga me vakadewataki vei ira na gone, me ra kila na gauna eda dabe vata kina, me na gaunisala eda dabe vakacava, nodra dabe na yalewa, nodra dabe na turaga, vata kei na ka era sa namaka tiko na gone. Ia, sa vinaka na veivakavulici. Ia na ra qai lako na koro, la qai raica ni matanataki tiko, totolo sara nodra semata na gone na ka. Qai dua na gauna keitou qai lesu tale yani muri, sa vaqo rau na gone qo. O ya, o momo ya, o vaqo, kila vakacava? Sega, baleta ni o koya kece tiko mai vei au vasu. Oi, ke bale vasu, kevaka e vasu vei au, ya noqu momo. Oi, sa dina. Na gone ya kece tiko mai tavale, kena ibalebale o iko vata kei tinana, e drau veiganeni. Ia, totolo sara ga nodra toboka na gone, ka kecekece. Qai rau raica vaqo e dua, rau sa kila. Ia na gone ya sema vata kei ka qo. So na levu ga ni noda lako vata tiko kei ira, e totolo sara ga nodra toboka na gone ka kecekece. Ia. Baleta e duatani na veivakavulici, sa ra da vakavulici tiko. Ia ni lako me ra lai raica, ra matanataka, totolo sara nodra toboka. Ia na noda vakavukei ira na gone. Vinaka, vinaka vakalevu tamai Rokobati. Wasea tale tiko ga mai qo Mereseini Balailevuka na veiveisau tale ga ni kakana, e? Ni da kila ni o ira na gone ena loma ni tauni, ena levu tiko beka na kana toa, se kana mateni, se na gole beka McDonald's se Burger King, e? Io, rau tale ga na luvequ ni keitou dau gole yani valagi. Sa dau tukuni tiko vei rau, sa sega o KFC, o McDonald's vata kei Burger King. Sa na waraki iko tu mai na sovu, na vauvau, vata kei na watavulu. Ya na veika sa tukuni vei ira me ra rawa ni ra kila tiko na gauna ra yaco kina na koro. Ni sa dabe tu mai na veleti vauvau se bele, drau sa na veivakabulataki sara ga na veleti bele, sa koya sara ga ya na kakana o na kania. Na ka ya sa kau tukuna tiko vei rau na gone, ni sa soli mai vei kemudrau dua na veleti kakana, drau kania, drau kakua ni vakamataruburubu, se drau kaya me drau kua ni kania, e? Ya dua na ka au vakavinavinaka kina Mereseini Balailevuka na wasea mai vei ira na gone, sa na veiveisau na kakana, e? Ni sa ra na gole yani na koro, sa na levu beka na kana ika bulabula. E vinaka, yaga sara ga na yago. Dua tale ya na wasea tiko mai qo Miriama Moce, e? Vinaka vakalevu Miriama Moce, na nomu wasea tiko mai dua na vuvale na Waka family. Waka family eratou cavutu sara ga mai Canada. Rau na veiwatini kei rau na gone, me ratou sa gole yani Vanua Levu, e? Me ratou sa lai teivaka sara ga na qele ni na cauravou, au kila, io, cauravou ni Vanua Levu na cauravou qo, e? E laurai tale tiko beka na nodratou italanoa beka ena YouTube. E rawa ni da sarava, me da raica na nodratou sa veisautaka na nodratou bula. O gone yalewa mada ga, gone yalewa ni valagi, gone yalewa ni Canada. Me vulica tale o koya na kena vakasaqari na kakana vakaviti. Ni sa ra kila tu ga na vakasaqa pasta, se na caka beka ga na pizza. Ia oqo me ra lai vakasaqara beka na kakana mai na koro. Dua na veisau levu ya, e? Io, Wainiqolo Vereta Yaco, vinaka vakalevu Wainiqolo mo wasea tiko mai ni luvemuni gone yalewa, eratou sa lesu ina nona koro ni vakawati. Isa, vinaka vakalevu sara, mo marautaka ni na veitalanoa oqo me yaga kece vei keda. Rawa ni drau veitalanoa kei na luvemu gone yalewa, vakauqeti koya. Ni dua na ka vinaka na ka ratou cakava me ratou lesu tale ki vanua. Na ka vinaka ya, ni tiko mai na noda koro, noda dela ni yavu, e. Vakabula tiko vei Wemsi Salabogi mai Wellington, Ela Tukutukulevu mai Suva, vakabula tale tiko ga vei tamai Katarina, Andre Rokotogalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka, Doctor T. E dua tale ga na vuvale, au via tomana ga, dua na vuvale, na vula rua sa oti, rau qiri sa tiko mai Canada. Gone ni Kadavu, watina na marama ni Canada. Ratou sa via lesu tale i Labasa, sa tiko kina nodratou qele. Ni vosota i Savusavu. Sa qai taroga tiko mai na cava mo vakayacora, tiko neitou qele, e tiko na lisi qo, na cava mo vakayacora, na cava mo lai tea. Au sa vaqo vei ira se, o kedaru sa vaka daru mai ni soli vakasala me daru vukei ira na lako. Io, keirau marautaka vakalevu. Soli vakasala vei rau na mai watina na marama ni Canada. Qo rau sa vakavakarau sara rau na nodrau yaya kece me sa cokoti na nodratou isolesole me ratou sa sasaga me ratou lako mai Viti. Ia dua na ivakaraitaki, vica tale ga keitou veitalanoa tiko, era tiko mai Igiladi, mai Lodoni, sa tiko na nodrau ituvatuva vakaveiwatini, kevaka sa rawata na nodra bula na gone, sa nodra vakanananu me ra lesu tale i vanua. Ia dua na rai vakayalomatua, vakabauta na vatavata qo, Doctor T, e vatavata vinaka, da raica na nodra vosa tiko mai na wekada, e? Io. Nodra taleitaka na Vinaka vakalevu kemuni sara na sema tiko mai na soli vakasama. Veivakavulici, na veivakauqeti. So vei keda sega ni tiko beka na nodra vakanananu ya. So sega ni nodra ituvatuva ya. Sa rauta sa lako ga mai valagi, sa mai koya, sa mai tiko vakadua. E vinaka kevaka e vaka na noda ituvatuva. Ia ni vaka ni mai yaco na COVID qo, baleta na sogo qo, keda sa kila na tiko qo i Amerika. Na sogo qo ena viavia cava beka na yabaki mai qo. Au mada ga dodonu mo sa vuka lesu mo lai saga na tei yaqona. Na vula sa oti. Me sogo vakadede o Nadi, e? Mo lai raica na vale, o lai raica na teitei. Qo sa sega ni rawa. Baleta ena solia tale ga vei keda, e levu na rai vaka qo, kila? Da raici keda lesu tale, da raici tale na noda vuvale, da raici tale na noda sema i vanua, da raici tale na noda vuvale. So vei keda sega beka ni vinaka tu na nodra veimaliwai. Ra biubiu mai na koro, e yaco beka so na veileqaleqati. E so ra levaci so na veitacini. O, sega ni kilai kemudou, dou lako mai vei, dou caka, dou lako tu sara na ke. E so vei keda na noda biubiu ya, sa vakanananu tiko, au na sega ni lesu tale. Lesu tale. Au noqu tiko qo sa na tiko vakadua. Ia na me yaco na ituvaki qo, kua ni da yalolailai. Kua ni da madua. E yacovi kece keda na leqa. Qo na vatavata me da veitalanoa kina. Da veiwasei, da veivakauqeti. Baleta dua na ka au mai vakasamataka tiko, ka tiko vei Doctor T, na noda bula i Viti, E vaka sa mai basoga e rua tu, e. Na bula vakavavalagi, ko tiko kina na lawa, following the rules, the laws, vata kei na bula vakavanua, o koya sega kina lawa. Qo dua na kena ivakaraitaki. Na ivola ni ka bula, na neitou koro mai Namosi, au vakamacalataka tiko ya. E dodonu me ra tiko ga na koro ya, e tolu ga na mataqali eratou vola ka bula na koro ya. Io, voleka ni 10 vakacaca tale na mataqali era tiko kina. Io, vakalawa, e yaga me ra lako tani o ira ya, sega ni nodra koro ya. Io, vakavanua, e sega ni rawa. Baleta na cava? Ni da veiwekani, tiko noda veirokovi, tiko noda veidokai. Na ka kecekece e umana tiko ya. Au qai mani kaya tiko gona vei Doctor T, ni dua na ka e veitalanoataki tiko vakalevu me sa vakalawataki na noda koro. Kila na loma ni rua se tolu na yabaki sa oti, sa vakatutu tiko na matanitu me sa vakalawataki na noda koro. Kena, au donu sara noqu lako na koro keitou lai veitalanoa. Tarogi au sara o Lavo na Vunivalu, o Ratu Sule Yano, na MP mai Namosi, tiko na vale ni bose lawa. Cava nomu nanuma Kali, i tamai me rua i baleta na lawa qo? Me keimami sainitaka. Au sa qai kaya vei Ratu, au kerekere mo ni vakasamataka mada. Ni vakasamataka mada na kena bibi. Baleta e rua na bula eda na mai bula kina ena koro. Dua, na yasana vakalawa, kei na karua na bula vakavanua. Ia, kevaka da dau sa mai saga me sa umana na koro oqo na lawa e virikotora mai na matanitu vua na tabana iTaukei vata kei na valenivolavola ni yasana, ke bale kevaka e dua na leqa e yaco na koro, keitou sa na cici vua na ovisa. Keitou sa na vaqara dua na loya. Ke dua na veileti e caka, sa na sega ni wale rawa. Keitou sa veiraici na tiko na veitalanoa na siga ya. Dou vinakata ya, se dou vinakata kevaka e yaco dua na leqa ena koro, me wali na kena gaunisala vakavanua. Ra tiko na italatala, ra tiko na turaga bete, ra tiko na qase ni vanua. Era rawa ni ra walia na gaunisala ya. Ena kena gaunisala me rawa ni tiko ga kina noda veilomani, noda veidokai, na noda veikauwaitaki. Dua tale qo na, so na vanua era sa lisi tu. Io, mai na noda itikotiko vakaitaukei, kevaka da raica, sa ratou cakava tiko qo eratou na wekada na Fijian Affairs, me sa lai vosa bubulutaki na noda yalayala ni koro. Me sa toso na yalayala ni koro. Kena ibalebale me sa toso na yalayala ni koro, me reserve taki na vanua ya, na vanua me da kana, na vanua me da tiko kina. Kena ibalebale na vanua kecekece that's unreserved, sa na rawa ni vakayagataka na matanitu. Da raica na ka e yaco tiko ya. E so na vanua ya me rawa ni rawa kina na noda vakasama, da raica tiko na ka vakalawa kei na noda bula vakavanua. E ka ni vakavure vakasama ni da tiko yani vavalagi. Levu na ka qo da rawa ni raica ni yaco tiko e Viti. Baleta i vavalagi sa tiko ga vaqo na vale sa koya sara ga ya. Vaka ira na wekada na Maori mai Niusiladi. Sa tiko ga na nodratou vanua ni bose na marae, sa tiko ga na nodratou tikotiko, sa koya sara tiko ga. Kena vo, sa bula sara ga vakavavalagi. O Viti dua tani. Sa vinaka vakalevu Lavo. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Sa totolo sara tiko na liga ni kaloko. Bula vinaka Inoke Ratukalou, Tako Wane. Bula vinaka na vei kemudou kece na veiwasei tiko mai Selai ni Uvusa. Io, donu vinaka, e. Ka bibi vei ira na luveda me vakamacalataki vakamalua vei ira, e. Baleta ni na caka na toso me da suka lesu i vanua, ena ka vou sara vei ira. Era na biuta tu mai na nodra koronivuli era vuli tu kina i liu, o ira beka na nodra itokani era dau qito vata tu, na veivanua e sa matau vei ira me ra qito kina se me ra bula kina, sa na dua na veisau na rawa ni tarai ira tu ena dua na gauna balavu. Koya gona kina ni caka na veivosaki ena loma ni matavuvale, me caka e dua na kena icakacaka e malumu, e matau, ka bibi sara ga vei rau na veiwatini, me rau veitalanoataka vakavinaka na itosotoso, dua ga na ka me wasei tale ga na veitalanoa oqo, na ni da suka lesu ki vanua, e sega ni dua na ka me da madua kina. E dodonu me da kalougata. Dodonu me da raica na yasana vinaka, baleta ni tu mai na noda qele, era se solia tu mai na veivakalougatataki mai vei ira na tubuda kei na tukada vakavica era sa leqa yani. E soli tu mai vakailoloma vei keda. Au kila sa ganiti keda vinaka sara ga na ulutaga ya. Dua tale na ka ni veivakamacalataka Lavo, vei kemuni na veiwasei tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu. Ke tiko tale eso na ka ni veiwasea, ni qai tukuna mai. Au via vakabula ga vei mataqali Inoke Ratukalou, vinaka vakalevu sara Mata na sema tiko mai, au mai vakasamataka tiko isa na gauna ni vuli mai CQU, e. Dua na ka noqu vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ia na veitalanoa ga na bogi nikua, vakabauta e talanoa, veitalanoa vakavure vakasama vei keda, e. Levu vei keda era na lesu tale oqo ena rawa ni vakayacori beka na cara sala. Meda veisema mai tale kei ira na wekada, e. Tu na isema makawa era da gole kina. Levu na ka era da vakarautaka tu, noda lako ena koro. Tiko me tiko na tabua, kevaka da vinakata meda lako da lai caka na bulubulu. Na gauna kila, dua na ka au mai vakasamataka tiko noqu lesu tale na koro oqo, dua na ka e lako vakalevu ia na yalo malumalumu. Vata kei na noda kauwaitaki ira na wekada. Era ni so beka eda veivala tu, ia sa sega ni kena gauna ni da lako ena koro. Kevaka e dua e kaukauwa tiko na yalona, gauna oqo vakamalumalumutaka na yaloda. Baleta na qele tiko oqo, ni eda na mate kece, e sega ni dua ena taukena. Ka bibi noda veilomani. E ka bibi noda veikauwaitaki. Ena bibi koya meda vaqara na gaunisala meda veilomani, meda tiko vakacegu. Vakaitaukei, sa sega ni dua na veivalataki qele e yaco tiko ga na itaukoro mai Namosi. Dua na mataqali e vinakata koya me sa cemuri kece ga e dua tani na mataqali. Ia sa sega ni kena gauna nikua. Sa da kaya ni da lotu beka, se sa da kaya ni da vuli vinaka. Ia na mataqali itovo ya, e vaka itovo butobuto. E itovo na taudaku ni kuila, e. So na gauna da vakasamataka tiko ka sara mai dua na cauravou ya. Na ika tani ga ena mai vakasagai ira tiko na ika era tiko ga va na nodra tobu. Dua na ivosavosa, e vosavosa kaukauwa toka. Ia rawa beka ni ka dina. Baleta me na tikotiko vakavanua ni dua ga e vakayavalata tiko na vanua. Me tarogi koya tale, me vakadikevi koya tale mada. O koya e taukei dina na vanua ya, baleta ira na taukei dina na vanua era na galu tiko. Ira na taukei dina ni vanua ena tiko vei ira na nodra veirokovi kei na nodra ciqomi ira na tamata kece ga. Au dua na ka au vakadinadinataka vakalevu na veika e vakayacori. So na vanua eda vasu kina, era da lako kina. So na gauna vanua era vasu kina na nodra bubu, vakadua, vakarua, vakatolu, ra da toso kina. So tiko na veiwekani makawa era da vakayacora ya, me ra da sema tale kina vei ira na wekada. Tiko oqo dua na qele era dau taroga tiko mai liu, na icovicovi ni draunikau, ni draudrau. Covicovi ni drau, yacana vei keitou mai Namosi na kinikini draunikau, na qele e dau soli vua na dua na marama ni vakawatitaki e dua na vanua. E vakayacori ena gauna e liu, taudaku ni kuila. Baleta sa levu vei ira na qele. Dua na uma qele ya so sa ra lai vosa bubuluitaka, era sa lai kana toka kina. Ia, dua na yalo ya tu vei ira na noda qase, na yalo ni veisolisoli, na yalo ni veidokai kei na yalo ni veinanumi. Ia, dua wale ga na ka au vakasamataka tiko ni ka bibi me vaka me usutu tiko ni noda veitalanoa nikua, e. Ia, me tiko vei keda na yalo ya. Ia, kevaka e dau yaco na veileqaleqati se na veivala, eda qai taura na yasana vakalawa meda lako vua na ovisa me lai caka kina na ripote, me ra lako beka mai eratou na tabana ni veitarogi vanua me vakameitaki. E sega ni dua ena marau kina. Kauta ga mai vei keda na rarawa. Rarawa o ratou na veivala, rarawa o ira na veivala vata kei ira. Sa sega ni kena gauna. Da cakacaka vata, da veilomani, da veidokai, da veirokovi tu, da lotu vakayalo, da lotu vakaidina. Vinaka, vinaka vakalevu Lavo. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Bill Ratuvou, donu, na qai qiri yani o tamai Rokobati, mo drau veitalanoa. Vinaka vakalevu Jupili Simmons, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Taina Sere, Alipate Trail, bula vinaka. Lutu Sokoveti, Mereseni Belele Vuka, donu vinaka. Io, e ka dina taucoko na noda veiwasei. Vinaka na siga nikua da veivakayaloqaqataki tiko ni gauna dredre eda sotava kece tiko ena gauna nikua. Au vinakata ga meu tinia ga na veitalanoa oqo ena ulutaga ni solesolevaki. Solesolevaki, vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, na noda qele, na noda iqoliqoli, na itovo ni veimaliwai vei ira na luveda, na noda vukei ira me ra, ni ra lako curuma na veisau, me lako curumi ena veisau ni vinaka. Me da kakua ni ra lai veilecayaki se ra laki vakaloloma tu ena vuna ra lako kina, ena vuku ni nodra vakatavulici tiko na luveda. Dua tale na kena teivaki na kakana. Ni da gole yani na koro, vei kemuni na gole yani tauni, da vulica na teivaki ni kaveti, teivaki ni kiukaba, na papukeni, vei kemuni na turaga na teivaki ni boka, vei kemuni na sa dau tei yaqona tiko, gumatua sara na kena teivaki ni yaqona. Ia, kevaka sa gauna tale beka ga qo ni tei vanila, niu sa mai rogoca nikua ni 500 na dola dua na kilo. Au sa bolea meu sa vuka yani mataka meu sa laki tei vanila ena noqu iteitei mai Gasaudrau. Oi, sega ni Kadavu. Sa guileca o Kadavu. Dou bula vinaka noqu weka mai na Tokalau, ia au mai Kadavu. Au vinakata tale ga meu mai wasea tale ga qo me otioti ga ni noda veitalanoa na vale. Au kila ni vuqa vei keda e so e tiko na nodra vale ni vuvale, e so e sega tiko na nodra vale ni vuvale. Ia, sa rairai kena gauna oqo meda veitalanoa vakaveiwekani, kevaka e tiko e so i valagi, ka tiko so na nodra vale e lala tu mai na koro, rawa ni da veitalanoa, se laki kerei, keitou lai tiko mada ga i vale ya, me yacova na gauna keitou sa na tara kina dua na neitou vale. So tu levu na gaunisala meda veivukevuke kina. Ke levu na bitu, vakayagataki na bitu. Se mataqali kau cava ga e tu, meda vakayagataka, baleta ni sau vinaka. Sega soti ni vinakati e 1000 na dola me laki voli mai na simede, se laki voli mai na kau, na kauvaro. Na bitu ga e tu e yasa ni koro, kerei me vakayagataki. Io. Sa koya ga ya, au vakavinavinaka sara ni vakalevu vei kemuni, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, vei kemuni na vinakata mo ni wasea tiko mai so tale na itukutuku e so, ni qai biuta ga mai so tale na kena ivakamacala ena noda ivatavata oqo, me ra rawa ni ra qai wilika tale ga se sarava o ira era na qai sarava na yaloyalo oqo ni sa oti na veitalanoa oqo, e? Io. Alipate Trail. Ia, sa sega na waqavuka, takia ga sa rawata. Vinaka Jeke mai Kali, vinaka tau. Vinaka Alinieta Calata na vanua. Vinaka vakalevu sara vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai. Kelvin Peters, vinaka luvequ. Loloma sara yani vakalevu i Norway. The last word from Tui Gasaudrau. Io, au via vakavinavinaka ga, Doctor T, na veitalanoa na bogi nikua. Kila na yavu ni veitalanoa oqo vaka dau tiko na vatavata oqo, e tekivuna ga mai o ira na gone na 10 na macawa, e. Ia na veitalanoa oqo na lai 10 tale ga vei ira na luveda. Na noda vakavulici ira vinaka na luveda. O keda mada ga oqo na itubutubu da sa mai qase toka oqo, baleta ni vakavulici ira vinaka o ira na tamada. Era vakavulici keda vinaka. Ni ra vakavulici keda vinaka na tamada, me kakua ni da mai musuka na veivakavulici oqo. Me da vakavulici ira tale ga vakavinaka na luveda. Ira na luveda na noda iyau ni mataka. Kevaka era taura vinaka na veika oqo, me kakua ni yaco na veika sa mai yaco tiko nikua na lecai ka. Sa ra sega ni kila na luveda na nodra isema lesu tale vei ira na wekada. Oqo na noqu itatau ga. Ni gauna sa oti kina na COVID, sa biu tale na koro. Sa tou veicumuri tale yani me lai caka na cakacaka. Se tou sa lesu tale i vavalagi. Se baci vakayacori tale na bula ko tu ga e liu. E a dua na vakasama me da vakasamataka vakabibi. Qai tomani tale na macawa mai qo. Io, rawa ni qai tomani tale na macawa mai qo, io, na vakanananu qori. Da vakasamataka ni ka bibi tiko na keda isema. Tiko na COVID, se warai na COVID. Sema tiko ga i vanua. Sema tiko ga i vanua. Ka bibi ya, noda kauwaitaki ira na wekada, da kauwaitaka tiko na noda yavutu, da kauwaitaka tiko na noda qele, vakabibi na noda kauwaitaki ira tiko na luveda. Naka. Naka vakalevu sara, mai vei keitou na vuvale na Vunidilo mai Hawaii, vei kemuni kece sara na vakarogo tiko mai nikua, ni sa moce mada. Ni moce mada, vinaka vakalevu.